Oke, mulus. Oh man. Oke, ini dia. Angin agak sedikit berputar. Ya, kita harap tetap dia ke sana. Kita gas saja ya. Angin. Bele. Udah siap pasak tadi. Angin bolak-balik. Siap pasak dulu. Waduh, lambat. Wah, golok di mana tadi? Mana kayu keras nih? Oh shit. Mengayun dia, angin. Oh shit. Angin sob, angin kencang di atas. Balik ke sini anginnya. Angin kencang. Come on. Come on. Iya. Oke. Nah.
anginnya kencang dan bersyukur dapat mulus. Dan ini dia. Anginnya begini ya, kesana balik. Kalau tadi saya los tidak dibaji dulu atau pasak, berarti balik dia ya. Lumayan walaupun kecil dan mulus. Ini hanya ya kalau begini biasalah. Jadi perkiraan 3 kubik dapat. Dan saya harus bagi 2 kayaknya nih. Dan masalahnya karena bar saya bar pendek, jadi mau tidak mau saya harus pulang dulu mengambil bar panjang saya. Ini bar pendek nih. Mau tidak mau harus untuk bagi 2-nya pakai bar panjang. Itu bar pendek. Oke, selamat. Terima kasih sudah menonton.